Dr Owen Roberts dwi'n ddarlithydd mewn hanes modern Prifysgol Aberystwyth. Dwi'n darlithio rhai elfennau o hanes a'r cyfryngau, a dwi hefyd yn diwtor derbyn yn yr adran. Felly fi sy'n darllen yr holl ffurflenni UCAS, a fi sy'n ateb cwestiynau ynglyn â y broses o wneud cais i'r brifysgol ag ati. Mae radd hanes o'r cyfryngau yn galluogi chi i gyfuno'ch diddordebau mewn hanes ag astudiaethau cyfryngau. Mae'n cael ei ddysgu ar y cyd rhwng yr adran hanes a hanes Cymru ac hefyd yr adran theatr, ffilm a theledu yn Aberystwyth. Mae'r ddwy adran yn cydweithredu tipyn efo'i gilydd. Mae gennym ni ganolfan hanes o'r cyfryngau yma yn Aberystwyth sydd wedi cael grant sylweddol iawn yn ddiweddar i astudio propaganda ar ffrynt gartre yn ystod yr Ail Ryfel Byd. Mae'r radd felly yn galluogi chi i gymryd rhai o'ch cyrsiau yma yn yr adran hanes Cymru, rhai yn yr adran theatr, ffilm a theledu, ond mae e wedi strwythuro fel gradd sengl. Felly mae gennych chi'r hawl i wneud traethawd hir yn y trydydd flwyddyn. Mae gennych chi'r mynediad i'r cyrsiau arbenigol sydd ar gael ar gyfer myfyrwyr gradd sengl gyda ni. Felly mae'n cyfuno'r gorau o ddau fyd, y gorau o'r byd hanes neu gradd sengl, a hefyd mae'n galluogi chi astudio mewn dwy adran a cyfuno'ch diddordebau chi. Y brif beth sy'n ni'n gweud fydden atynnu myfyrwyr i'r cwrs yma yw y ffordd dyn ni'n dysgu. Dyn ni'n dysgu lot mewn grwpiau bychan. Mi fyddwch chi'n astudio gydag arbenigwyr go iawn yn y maes. Mae yna bobl sydd yma sydd yn arbenigo mewn hanes o'r cyfryngau. Mae gennym ni arbenigwraig o'r enw Dr Sian Nicholas sydd wedi sgwennu llyfrau am hanes y BBC ag ati. Mae gennym ni arbenigwyr yn yr adran theatr, ffilm a theledu sydd wedi sgwennu am hanes y cyfryngau, hanes rhaglenni dogfen. Hefyd yn ei rhedeg cyrsiau ynglyn â sut y mae hanes yn cael ei cyflwyno i gynulleidfa boblogaidd. Dwi'n rhedeg cwrs ar hanes ar y teledu sy'n pontio'r ddwy ddisgyblaeth. Dyn ni hefyd yn dysgu lot mewn grwpiau bach. Dyn ni'n dysgu lot mewn seminarau o 10 i 12. Dyn ni hefyd yn cynnig tiwtorialau 1 yn enwedig erbyn blwyddyn 2 a 3 fyddwch chi'n gwario lot o'ch amser yn y grwpiau bach yma. A hefyd wrth gwrs mae gennym ni'r adnoddau gwych sydd yn y Llyfrgell Genedlaethol. Mae gennych chi yn y Llyfrgell Genedlaethol erbyn hyn archif HTV sydd newydd gyrraedd yna. Felly mae'n adnodd gwych. Hefyd mae gennych chi'r archif sgrin a sain genedlaethol sydd yn storio record o ffilm, teledu, radio a deunydd yn ymwneud efo'r cyfryngau yng Nghymru a thu hwnt. Mae'r holl raglenni sydd yn cael ei dangos ar S4C er enghraifft yn cael ei storio yn yr archif yna. Mae cyfleon i chi weithio gyda'r archif yna yn Aberystwyth. Byddwch chi'n astudio nifer o wahanol fathau o fodiwlau yn yr adran hanes Cymru ac yn yr adran theatr, ffilm a theledu. Yn yr adran theatr, ffilm a theledu mae gennych chi rai modiwlau eitha galwedigaethol i natur. Byddwch chi'n gwneud chydig o ffilmio ag ati. Yn yr adran hanes Cymru mae gennych ni ystod eang o fodiwlau ar hanes Prydain, Ewrop, America ac hefyd rhai modiwlau sydd yn canolbwyntio ar y cyfryngau, fel y modiwli ar hanes ar teledu a hefyd modiwlau ar rhyfel a propaganda ag ati. Mae'r dewis o fodiwlau yn eitha hyblyg. Yn enwedig erbyn blwyddyn 2 a 3 gallwch chi ddewis a dethol o blith gwahanol fodiwlau a rhoi gradd at ei gilydd sydd yn gweddi'ch diddordebau chi. Mae gennych chi hefyd y cyfle yn eich trydydd flwyddyn i wneud traethawd hir ar bwnc falle sy'n pontio hanes ar cyfryngau, lle ydych chi'n defnyddio ffynonellau cyfryngol i sgwennu ynglyn â hanes agwedd o hanes sydd o ddiddordeb i chi. Yr graddau dyn ni'n gofyn am ydy fel arfer 300 i 320 o bwyntiau UCAS. Mae hynny'n cynnwys lefel A, ond mae hefyd yn gallu cynnwys elfennau eraill. Ydych chi'n gallu cyfri'r fagloriaeth Gymreig tuag at y pwyntiau neu ydych chi hefyd yn gallu cyfri pethau fel prosiect estynedig, lefelau AS, ydych chi ddim wedi cymryd maen i lefel A ag ati.
Felly mae yna hyblygrwydd hefyd, a mae yna ffyrdd o gael cynnig is. Enghraifft, os ydych chi'n gwneud yn dda yn yr cynllun ysgoloriaeth Prifysgol Aberystwyth, ydych chi'n gallu cael cynnig is gyda ni. A mae hefyd yn werth nodi fod y radd hon yn gymwys ar gyfer ysgoloriaethau'r Coleg Cymraeg. Mae yna dipyn o gredydau gallwch chi wneud trwy gyfrwng y Gymraeg yn y cwrs yma, gallwch chi wneud y gradd bron i gyd trwy Gymraeg os hoffech chi, bod yna hyblygrwydd i chi wneud rhai modiwlau Saesneg os hoffech chi. Ond oherwydd hynny, mae'n gymwys ar gyfer yr brif ysgoloriaeth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Nawr, mae'r cwrs yma yn rhoi sgiliau chi o byddech chi'n gael o radd hanes, sef gallu i drin a thrafod tystiolaeth, i ddadlau achos ag ati. Mae hefyd yn rhoi sgiliau mwy galwedigaethol i chi o'r ochr ffilm a theledu. Felly mae'n baratoad da iawn i fynd mewn i'r cyfryngau, y diwydiant cyfryngau yng Nghymru, neu nifer o fathau eraill o swyddi, ymchwil polisi, newyddiaduraeth, os boed hynny newyddiaduraeth brint neu newyddiaduraeth ar-lein neu be bynnag. Felly mae yna nifer o'n graddedigion ni wedi mynd mlaen i gyrfawn yn y maes yna. Mae yna un person sydd wedi gwneud y radd yma nawr yn gweithio i gwmni cynhyrchu ac yn ymchwilydd ar raglenni hanes ar y teledu. Felly mae yna nifer o opsiynau gradd gallwch chi fynd mlaen i wneud. Os ydych chi'n dod i Aberystwyth ar ddiwrnod agored neu diwrnod ymweld, gewch chi weld y cyfleusterau sydd gennym ni yn yr adran hanes a hefyd yn yr adran theatr ffilm a theledu. Ac o ran yr ochr cynhyrchu yn yr adran theatr ffilm a theledu, mae yna adeilad newydd, mae yna offer, gallwch chi weld yr holl offer a'r studios ag ati sydd gennym nhw yn yr adran theatr ffilm a theledu. Mae yna ganolfan i radio'r BBC yna er enghraifft, felly gewch chi olwg o gwmpas y studio a wedyn gewch chi weld y cyfleusterau sydd ar gael i chi. Mae myfyrwyr fel arfer yn hoffi'r hyblygrwydd efo'r cwrs yma, maen nhw'n hoffi cyfuno i diddordebau yn yr hanesyddol a hefyd yn y cyfryngau. A hefyd maen nhw'n gwerthfawrogi'r cyfle i wneud trethau'r hir yn ei trydydd flwyddyn. Mae yn gyfle i bobl i fynd ar ôl i diddordebau, i gael cyfarwyddyd gan un o'r arbenigwyr yn y maes i edrych ar ffynonellau cynradd, i wir fynd mewn i bwnc mewn dymder ac i wneud chydig o waith hanesyddol ei hunain.